Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingyar hátiyar dóre loiyóre Mog bái loiyóre yiántu ziín niki maramari óiye dé asé, iínor baabute Mogor zeduggún niki dagabas midiya ókkol asé dé asé, iínor mazé Mog bái ókkolor torfóttu zendila nelai diyé dé asé, endila leikké dé leikké. Onora dekíba Irrawaddy midiya de BBC Burmese hoiyóre ziín niki Bormar midiya ókkol asé dé asé, itará yó dode Bangala ókkole hoófan Mog bái ókkolor lali suño midiya ókkol iín, buijjó niya? Hákikot loiyóre, ítara loiyóre honó sek nogoré, Mog bái ókkole ziyán hoóde asé, yián hákikot ítarar hotáttu mura tuiló dé. Buijjó niya? Toi kiyólla hoiddé hoilé bái enol, Rohingya koumor uore zeto hálotor uore, zeto kisimor uore endila zulum ókkol goijjé dé asé Mog Bormaiye. E hálot ókkol iínor mazé Mogor Bormar zedún midiya ókkol asé dé asé, iín bekkún mili zuli baade Mogor adde Bormar hemayotor mazé hóbora hóbori tulibó Rohingya koumor hélaf. Te aziya foijjonto endila ítara gorát asé. Yar baade Rohingya koumor uore zeduggún niki zulum Mog Bormaiye goijjé dé asé, iínor mazé diyan di saddon hoilé Mog Bormar zedún digital media ókkol asé dé asé, iíno borabor cámil asé. Buijjó né, hákikotor lukaiyóre ziín niki propaganda dagabazi asé dé asé, iínore duniyar muúntu tuli dóijje. Háira, aññí honikka lamba no zair bái enol, aziya tarík óilde 16 tarík December 2025, din óilde mongolbar. Yiántu onora social media zoriya bekkúne deikkó dé táibo, fúinno dé táibo. Ar Bangladecór beci beci media ókkolor mazé leikké dé añára deikkí dé asé. Lekin Bangladecór zedún media ókkol asé dé asé, iín mazé kessúye bolke fulicottú hoiyé dé, Rohingyar hátiyar dóre loiyóre maramari óiye, ar kessúye besaf goríyore hoiyé dé, ARA loiyóre óiye, ar zibá niki Rohingyar hátiyar dóre party ARA, Arakan Rohingya Army, yáto Nobi Osman group asé dé asé, íbar torfóttu statement nelaiyóre official clear goijjé. Yar baade yó Mog bagi ókkolor dilor mazé ARSAr hóf endila foida óde, Arkanor mazé ze honó zagat ze honó ekkán mamala óile mottor toratori ARSAre tuli de dé, yián saf gorí clear gorí dahá za. Toi yiántu goto hailla foóru toccú zibá niki maramari óiye dé asé Mongdur uttore. Buijjó niya? Iínor baabute Mog bagi ókkolor torfóttu endila kessú statement nelaiyóre zanaiyé. Endila ziín niki Mongdur uttore endila Mog bagi ókkolor uggúa post, buijjó né, Mog bagi ókkolor gáñthi hoilé yó hoi faribá. Buijjó né? Yiánore zai baade Bangladec adde Bormar bordari elaka loiyóre hóde Rohingyar hátiyar dóroiya, mani hóraf nam estemal goríyore hoóruwa. Buijjó né? Ítara 10 zon hañsé hañsé membar zaiyóre bóle endila doro goríyore hámla ókkol goijjé. Ziínor mazé endila bodda bodda hátiyar adde cóñço cóñço hátiyar ókkol estemal goijjé. Yar baade ítara ziín niki hámla goijjé dé asé, ítara Bangladecór ókkolttu táiyore Mog bagi ókkolor gáñthi ókkolor uzu bóle hámla goijjé hoiyóre Mogor midiya ókkole leikké. Yar baade endila ziín niki Mog bagi ókkol asé dé asé, abar ítarar torfóttu wafes zehóm zuab diyé, toi ítara bóle dáiye goi. Buijjó niya? Dái baade endila Bangladecór uzu, endila Bangladecór ziín niki BGB, Border Guard Police asé dé asé, ítarar gáñthir uzu giyé goi, mani goto 13 tarikor din zibá maramari óiye dé asé, íbar baabute hoiddé eri. Aññí detail lamba gorí no hoiddé, already onora hoi farodde, aññí uottú uottú hoiddé. Ar zibá niki hámla goijjé dé asé, Musolmanor hátiyar dóroiya hóraf party, ARSA loi bóle, ARSU loiyóre miliyóre goijjé dé. Buijjó né? Ar ítara hóde bar bar Mog bagi ókkolore hámla goijjé dé asé, ar mari félaiyé dé asé, ar ítarar dón sompotti ókkol nuksan goijjé dé asé. Buijjó niya? Yar baade ziín niki awam pablik ókkol asé dé asé, ítarare yó mani nuksan foóñsar. Ehón ekkán sual foida óde, ar Rohingyar hátiyar dóriye hámla gorór hóde Mog bagi ókkolor fusor mazé, éçe moredde ziín niki asé dé asé, iín awam pablik keéngorí ói zagói? Ehón osol ehem sual foida óde iín. Toi Bormar zedún niki beng háiya, dholu maroiya Mog Borma ókkol asé, tarár midiya ókkolor mazé, toi tará yián forók gorí no faré dé, ítara hámla gorér hóde Mog bagir gáñthir mazé éçe civilian keéngorí morer. Buzí faijjó niya? Toi ehón osol hotá óilde yián. Yar baade aró ítara hoódde, endila ziín niki ítarar torfóttu hámla goijjé dé asé, yá buzí faijjó né, Rohingyar hátiyar dóre ókkolor torfóttu. Toi endila iín hóde Bangladecór ziín niki BGB ókkol asé dé asé, ítarar torfóttu hóde ítarare support gorér, modot gorér. Yar baade Bangladecór BGB ókkole Musolmanor hóraf party ókkol ziín niki asé dé asé, ítarar uore action no lor, yáni nozor andaz gorér. Buijjó né? Ar ítarar zoriya hóde endila Bangladec adde Bormar bordari elakar mazé cánti aman zibá asé dé asé, íba hóraf ói zargói. Buijjó niya? Yar baade aró ziín niki kuñir bagi ókkol asé dé asé, ítarar torfóttu hóde endila mani ki no hoó, Bangladecór hókumot loiyóre ítarar afosor dormiyanor mazé eriya zibá niki uggúa endila bála taaluk asé de asé, mani bonibolla saádde asé, ibá hóraf ói zargói. Buijjó né? Yáni aró mone nohoibó, mani Bangladecór, mani Mog bagi ókkolor torfóttu Bangladecór hókumot loiyóre taaluk banaibólla buliyóre. Te zin Mog bagi namor Mog terrorist zalem kuir ókkol asé de asé, ítara loiyóre taaluk hone gorédde ar goríbo de yó hone. Buijjó né? Fura duniyar mazé taráre dur dur sef falar. Buijjó né? Zin niki eén zalem ókkol Mog bagi namor iín, ítara Ruáingga koumoré kotole am goijjé, buijjó né? Endilla zaga baza mazé iín bekkún name mochúr óiye. Te Mog bagi ókkole duniyar muúntu kessú sáf sutára bonibólla buliyóre zin awam pablik sibiliyan ókkol táke de zaga ókkolor mazé zaiyóre adda lor, militeri kaunsilor torfóttu zaiyóre hámla gorér, háwai hámla ókkol gorér. Abar iínoré duniyar muúntu tulí dóri baade endilla duniyar saport loibolla Mog bagi ókkole nize mazé zin niki zulum goijjé de asé, iínoré buzáibolla buliyóre kucíc gorér. Yar baade zaga baza mazé ódode Ruáinggar hátiyar dóre yar loiyóre maramari ókkolor de, especially ARSA loiyóre beca beci kuñri morfán morodde asé, eçé yó sibiliyan awam pablik hoiyóre ARSA r namoré tulí diyóre, tarár namoré lukaiyóre, tarár ziyán hóraf nam asé de asé yíanoré buzáiyoré Ruáingga koumor hátiyar dóre yar namoré tulí dóribolla kucíc gorédde dahá zar. Bolke zin niki maramari óiye de asé, yíantu 13 tarikor din. Iín endilla beca beci Bangladecór midiya ókkole official elan goijjé de asé. Buijjó né, ítarar midiya ókkolor mazé ARA loiyóre ói Arakan Rohingya Army loi de yían. ARSA r torfóttu elan no goré, ARSA r bútottu honó kiyé no hoó de ítara maramari goijjé de yían, yáto ARSA r torfóttu no hoó. Yar baade yó zin niki Mog bagi namor kuñir bagi ókkol asé de asé, ítarar torfóttu zibá niki ARA, Arakan Rohingya Army hoilé hoó, buijjó né, Nobi Hosen group hoilé hoó, zikká hoibá hoó na yá. Toi íbaré ítara nozor andaz goré dua, mani íba uggúa cóñço guru, íba powerful no, ARSA de ARSA dilla. Te hísafe añárattu ítarar nam dóra no forer, ítararé duniyaye no sine. Te hísafe musolmanor hátiyar dóre e party, zibá niki ARSA hoó de asé, íbattu de íba name powerful, ar fiçar mazé yó powerful. Te zibá niki ARSA hoó de nam party asé de asé, íba duniyar muúntu drama gorár mazé powerful. Te hísafe mani e dunúar nam dóri uinor nam dóra no foribó, endilla Mogor midiyar lekár mutabek. Te Mogok zin niki dagabazi, dúkabazi gorédde asé, iínottú e hotágan clear sáf óde. Ítara Mog Borma zin niki musolmanor hélaf lorái gorá asé de asé social midiyar mazé yáto moidanor mazé, ítara ettehad, ettefak. Lekin buijjó né, Ruáingga koumor bútore zin niki lidar hoó, activist namor manúic hoó, hátiyar dóre namor manúic hoó, bolke social midiyar platformor mazé lekáleki gorí diya nizor koumor, iínor mazé de afosor mazé ettehad, ettefak dahá no za. Buzí faijjó né? Te endilla gorí aró zodi nizor koumolla ham goródde hoódde hoilé, honó halotor mazé kamiyab ói faribó de dahá no zar. Buijjó né, nizor koumolla zodi ore ham gorá foredde hoilé, zendilla niki Mog Borma mili ettehad ói, ettefak ói Ruáingga koumor hélaf ham gorér. Buijjó né, Ruáingga koume zin niki hákikot zin niki asé de asé Ruáingga koumor, iínoré de gaib goríbolla buli kucíc gorér, buijjó né, ítara mili zuli. Ete añárar iínottú de honó íba honó nái. Buijjó né, dúkabazi, dagabazir hotá eddikká bad do. Hók hotágan duniyar muúntu tulí dóribolla buli ore toiyar nái. Buijjó né, honnúa hók, honnúa batel. Hámica faredde hoilé zeddúr fare eddúr Mog Borma sát dói añárar Ruáingga koum zin asé. Hári bái, enólla eddúr céc gorí dir. Assalamu alaikum.